law secretary si nili dengbom central committee long lapen bokajan LA lang ta nili ame pulo lasi kidam tang patumi a news along ake hai tuliram rong hang kaning je pon ke re-election aputhak salang li ning je pon lo re-election ke nahok ta constitution long ridam eta thelong li pusalang li pupon lapen eson bangki puro thulang eson bangki puke lahan lo angdeng pihini angdeng so troksia teng pen 6 sidula teng pen alang li ke be ke chia tung phan voter list pen thanai pukon nasi ke tok lo England ta bang hala dakta India so si bang arlenge theke mandam lason da taxi America ta son si ke mandam po are akai tuliram rong hang nangli chini nelang ade tin si a country tin si constitution ke kaprek nangli chini lobo non China dam tha nangli hada communist body hada freedom of speech doi ma be hadak lam tha nangli jong si hadak nangling hang ling lam ning jedam government abiruddhi ning jedam pode bang nang desi bang nang rot peji bang acha Chinese government dong ke hada dak India ke freedom of speech and expression duko ili tum lam kaningje ke ili tum aron pen jong si ningje polotang de tum han constitution ateng pen itum han jakong nang pido lake warsa nang pido ki chok che dolo polotang de itum government fan oppose dum long lake constitution ateng pen lo lasi freedom of speech and expression ili tum ning ki hang ateng pen aron ateng pen lam ningje long lapen expression poke ili tum in ning kamatha alam itum kaprek fan che share long ba che than long nangli ini tum hanang pu APHLC phanang pu ke lan lo APHLC tum ke pamang hulok rar phan ke pamang hulok lapen lapuson si arong dampo Christian tum along lo te Christian alam ben si vur ka chohang dam aron ban long dam lo te lake 60 dola teng pen lake nangli a video clip se jong si do polotang te nampak lain no rar phan pamang huli athe ile tum Indian constitution long introduction part of the constitution punang li hala puri tha India constitution long preamble pulong ketok dui hodak India is a socialist secular and democratic republic with okdu Bharat adet along ke ajat adhorom ta dolong ame thanga ning hanga teng pen prosar dam long lukhimon dum ta bang ame thanga dhorom dam po prosar long aron bari matum ta bang ame thanga teng pen prosar dam long Christian atum ta la son se ame thanga dhorom pen prosar dam long lo nangle dhorom amen pen ali choniri ki pui bu bangke lake India adet ke ajat adhoroma phanta warsai ki pi si vedlo lapen hada ki pu ke pilo chinghon seroi nei pusi Indian constitution long ke to lapen ake hai sarjai ka thar ke la Christian tumlong dam pen Christiana men ben si vote ka chohang dam pu ke lake nangli la rar phana me ke pa lu lapen ke pa chu bai kam sinali ke lake ke than rar phan lapen nangli kaida ke pupu non anta nangli constitution clear kalilang ma High Court pen PIL number 9 2015 aning kanel tum High Court pen wardig long elu wardig long era phita nang likro thek halada ke angdeng pihini angdeng so trok ateng halake first district council pangni ne aprang la ilitum a district long dera phi council elected awilang hala sohut lasi governor si alom so ningkan hini ke thoma phan council ke pang nije phan si hala first constitution puke tok do angdeng pi hini angdeng so trok sik sidul lang le chipuri tha dak lang lapen jong si mo council tang deda phi kim rang tang deda phi lo pulote nang to mithang men jakong nang pinoi pulake angdeng pi hini angdeng so trok silong lang paragraph 2 sub paragraph 7 along purhi lote hala dak nang tum hala Kim rang tang delo polotang te nang tum constitution akimi a rules di selam tami pohal dak paragraph 27 long lang odak hello nang li Amerika adet nang li ha Mauritius to nang li ha England ke mang hudu nang lelo Ladakh forget about other countries let us talk about India Ladakh pli a state do India long just met 6 schedule pen ke chari state Ladakh lang tha thoi a jo state pen ka cheprek dumave Bihar, UP, Maharashtra, kapre adet a state pen pangbatha non akaprek a state pen ke non 6 schedule pen ke pangni a state ke aron si cheprek jam hala England alam ke nangli mathadam nang nilang hala ke hello piglang dak nang hematik ku balo domestic law mang chini tha 6 schedule ke domestic law pu piphan lo
metang local law pulo lake local constitution lo lake schedule tribe to amhat nang lisi rat phan pamang hulu la constitution purhi pametha hadak 6 schedule la banglong masiki tokdu 6 schedule to the constitution is a mini constitution governing the administration of tribal area poda ke tokdu kopia phano lake administration poke ke chari je phano bodi nangli counseling ni hamlo non cm nangli jongsi jakong abe nangli sakuri pione pulote nangli ge to ini nak lokente ani sia chetek long lobu Karbi Anglong Autonomous Council pen ke toy Texas Department atum pen hadak tangka ke parung dam di trading license ke pahang dam areng apak sinang suhola da lake kopi polo nangli kang tang polo ma mate 6 sidul kang tang polo ma 6 sidul kang duga polo nangli cuma tatala reply nang pitha nilfa council kim hamle lale kang tang ali council hem rak dak pacok setanang 6 sidul ateng panang jong si jakong jeprangun pote lain lo power ke make man thelong le lake jurisprudence law kitab long ta kitok no lake you cannot see we cannot see power with our naked eyes chinglabu tokku te lake influence ji phose ji lake lason hormu kedam tang chiklo yona prang nai tum thelong lo Assam direct recruitment pudi commission pangnia lo third grade lapen fourth grade chukidar bel ke theng lapen hala kopilo pui ho bel ke theng mira lang ke chor lahai aposanta council pen piune kopi pot assembly pen nang hala dak pen nang papi rong lo nang lagi plang play pupe te pc pulang lake ha ki plang play bu punang gok pu nang li lo chichini dunde hadak mla bang pli to dum han kopilo pa opos ne dat ke ako nang tum hadak opos de lo nang li tum council pen executive committee dono dak sesona lo dora labang soal lo di Assam direct recruitment commission labang soal lo ke 6 schedule area lo ke applicable kali pu ladak nangli resolution enra governor phan lu non hadak assembly long no MLA tum phan MLA ke kopi phan lo mek pajang phan ma hadak assembly long ke lason ke Karbi Anglong ara tum ke non ke dor lo lage mek ke jang alidar ki lu alidar che fight adia alidar daman ke ne tum ke Karbi Anglong me se reject lo lage leader pulotang te lead ke japon thega bang nei confident do nei aron theg nei leader mo mache kop dophala himanto na thanling nangli arjurat pote lage Karbi Anglong severe death polage. We do not want such kind of leader. We need good leadership. We need good leaders to take forward to our people. Lahan tum kinang jige. Lasi, ako e thelam nulang nang lagi pu. La non e PHLC tum ke re-election doji pu ke pacho bai ke hang tha pusi pu ke di. Ke hang tha ma ke hang pru ma apole lang. Nang than po di Assam Panchayati Raj Act akitab chunam namo kali te hala nang PA do budi. Nang PA phama nang security pharma hala toino hala Guwahati lom da dei. Di Assam Panchayati Raj Act 1994 labangso akitab alo thui solong first a pesa long ke tokdui pur daglote section 2 long ke tokdu labangso a panchayat aron ke thoi aju an ke cari caron unpo seta 6 schedule puyo 6 schedule area arlo ke panchayat lo ke applicable kali putok dak lohadakta porhita hai aprang si kitab porhita lo porhita laso phile nangli rat phan thano lage non ke nangli amang ke rat phan ke pachobai kali nang me thang si chobai rong lo nang me thang si kilu thek thepu nangli me thang si expose to der lo rat phan nile tum pu bom lo ke panchayat lo ke ile tum article 243 m long ta Indian constitution long ta ke tok do lo ke hada lango non ma internet long nangli pur aladak pur thate internet long dam thate login tha thek loing ke 243 m ke applicable kali 6 schedule area chot kali Manipur ke 6 schedule area kali lo sitame hala Manipur along ria long anda inglong aswa khe tum hada kuki tum do jemin tangkhul laga tum do hala dak mara tum do paite tum do hala so inglong area long anta labang so 6 schedule ke applicable kali pulotang dak ke 6 schedule thulang this is 6 schedule area chinilo 6 schedule area lake 6 schedule area pulote separate constitution lalo nangli ning chibi nahi mini constitution jo alam mangke equivalent to Indian constitution pudam lo ponte India a constitution ko pansa jakong doma itumta lapon thak thak jakong chingbardun krinang na alam mangke athe ke be ke chia phan jong si long le jorlong le pulotang te ko pila meaning ke ka prek account clear sonang na ke tumke lasinang klar sap penchini pulotang de constituent assembly debate long ako porhi tu ta 6 schedule ko pia posi why this 6 schedule was framing why it is framed for scheduled tribe people kopia posila bangso 6 schedule ke
nanga selam pi lo la a reason a purpose hedi thambak befan kali lake ilitum aprang pentai tumare chodo ilitum ilong rido setame bharot chari aron halabangso constituent assembly debate long labangso kipi lut ponahut ilitum India 1947 aninkan bharot sadhin long lo laso long det penapi itum panang convince India arlo nang ke nang dun tholu lasi ilitum ta kingdom do kokpot itum irecho do kokpot si labangso asik schedule ke ilitum ke long dun lo lasi non present langoi kopia posi pinyanian ta itumari chodo kok lo lake since from inception di karbiang long formalities mane karbiang long pu itum India government nang declare ki aprang menta itu malong rike do ed lo lake lasi karbire chodo kok si pinian ta adun successor di apurun bang bom si pinian ta karbire choke do kok lo ke rong arak di rong hang rong bong ke nonta lasi nangli ke furkimo langle la komane mane nang pare dun po komane mane nang thanun po halason lok alam se ganingji lasi panchayat ke jongsi hedi common sense nai muni tumke jo applicable kali polotang te kopilo tumka chinina po panchayat aron jongsi biun e polotang te lake court pensi pridak po lake anke tum chini democratic country itum ke rat atum si vote ke jok pensi bang phutoy dunji parliament long ta lapen da council ta lapen assembly long ta lasi itum ke democratic country binak election pensi ilitum adet ke cari binak anke laso labangso PIL jongsi high debt pen labangso kidam tang election jongsi breakdown di quas debt polotang te pi phuk dak polotang te normally ke election do nai mawe putha normally ke election do nei lake election abi de goma loka cari bang dake chekamasi bang hamsi chekamasi dake ladake election ang pa dolang po ke kalilo laki election jongsi illegal pote labang ke quas dak po pre dak po engke lo teng pen re-election mane election ki pa do thuoi po hala bangsi pe do thuna ko lake common sense lake matha damra nang nelu chepa lu nang nelu lake jongsi nang li inuta leader polotang te lasi constitution lo chipuri tha lalo nilipen lapen nilitum ahok pet rat pane pachobai kali APHLC tumke lasi pinianian ta paragraph 2 sub paragraph 7 tani tum wardik long lo lapen ning thek long non adhiu ta nilitum si labang so awar dik ke longji athema ahok pet si APHLC tumke काम के क्लेम लापेन आरना में हिरजुमे ता रात हिरजुमे लापेन आरना में हिरजुमे नीले तुम लोग दोपे में लगे नेली ला लासी नांगली फान पिनी क्लार डाक पेन ला आइसिया मेसेज मते लबंग सो अबिरता के आके हाय तुलिराम रोंग हांग लापेन बीजेपी आ टीम नो मासी नेली क्लार डाक पेन पचिनी लो काडोम फिनिश लो नी चलो फिनिश लो बेडो ते चलो दी